Saluton al cio, jen ivu dia via dio. Hodiaŭ mi iras al urbo centro kie mi renkontiĝos kun Deo kaj ni simple iĉumos kune kaj spektos filmon. Rigardu ĉi tion, mi vivas sur la rando de vivo. Do mi kaj Deo jam komencas diskuti kie ni renkontiĝos. Saluton! Saluton, mi ĵus trovis ĝin. Min trovis min, actually. Yeah, no, yes. Fakte, gi trovis min. Gi diris, ke gi intensas renkontigi con mi ce bread tops. Fe, kie estes bread tops? Mal supre, mois. Oh, mi credes ke estes supre, ie, sur la strato. Do mi searchis gin, char mi volus secrete filmi gin, kai diri ci tion, jen Deilo, en sia natura medio, sed gi trovis min. Do, hodiaŭ nokte ni intensas iri kai spekti Aquaman, do tio estus aqua viro, mi supposas. Aquicio. Aquvulicio. Aquvulicio. Sed la nomo ne estas tiel mojosa en Esperanto, ĉu ne? Ne. Ne. Do ni eltrovu kiam... Do ni eltrovu kiam la filmo estos, kaj poste mi devas manĝi, mi ne scias ĉu vi jam manĝis aŭ ne? Ne. Bone. Ni trovu manĝaĵon. Do mia amikaĉo diris al mi, ke ĝi volas provi ĉinan manĝaĵon. Do mi devas ĝuste tiam mendi per la ĉina, kaj ŝajne mi sukcesis. Do mi aĉetis ĉi tion. Mi supozas, ke ĝi estas pruna suko en Esperanto, sed en la ĉina ĝi estas suan mei tang. Kai ankaŭ ni mendis du ĉinajn hamburgerojn kaj ili nomiĝas Zhoujiambo. Mi volas havi vian recenzon pri ĉi tio. Do antaŭ ol vi trinkos, diru al mi kial vi imagus ke ĝi gustos. Trinku, gustumu ĝin. Ĉu bongustas aŭ strangas? Bongustas. Stranga. Sed strange bon gustas. Strange bon gustas. Ne tro dolĉa. Yeah. Ĝi ne estas ege dolĉa trinkaĵo, sed laŭ mi ĝi estas preskaŭ kiel ĉina kolao aŭ io tia. La dua gustumo estas stranga. La postgusto. Yeah, la postgusto estas iom stranga. Ni nun estas en la kinejo. Do, post spectinte la filmon, mi opinias che la intrigo estas ne malbona. Estas interesa filmo, estas quelcae partoi kiui estas absolute tre stultai lau mi. Yeah. Sed la scherzoi de la cefa actoro estas suffice amusai. Cion vi opinias pri la filmo? Chasas la scherzoi, me... Chatetas la... La intrigon? Intrigon, ja. Yeah. Estas... Char quelcaen foioin tre evidentai stutai aferoi ocasas, sed estes unu afero cium mi tre shatas, cae tio estes la facto che se vi ludas mondon de milit arto, estes Murlocs en la filmo. Honeste. Yeah, tui ciam ni vidas ilin, mi cae li sidas tia, cae ni ambal samtempe faris to, se vi volas spekti Murlocs, simple iru al la filmo. La batalado estas sufiĉa. Oh, yeah. Bona, fakte. Yeah, la fina batalo estis sufiĉe impona, sed ĝenerale mi ne donas tiom multe da poentoj al la filmo. Ŝajne sep? Jes, sep poentojn el dek. Sep kaj duono. Do ni nun estas je la fino de la filmo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon. Se vi kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, displitigos vian kason kaj manĝigos la pigon. La pigon. Mi manĝigos la pigon per ĝi.